حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى من وبه شيخنا الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, pada subuh ini kita sangat berbahagia sekali karena masih diberi taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dapat mengerjakan sholat subuh berjamaah walaupun dalam keadaan dingin yang luar biasa ya Allah. Dan kemudian kita lanjutkan lagi dengan pembacaan mutalaah kitab-kitab ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini mendapat ridho daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dan mudah-mudahan dapat menggembirakan, dapat membuat tersenyum hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita meneruskan pembacaan kitab minggu yang telah lalu, Wasunanu Pisaumi, dan bermula sunat-sunat di dalam puasa itu sittatun, ada 6 perkara. Pertama, al-awwalu, yang pertama, takhirus sahuri, yaitu melambatkan makan sahur. Nah, jadi sunat kita itu melambatkan makan sahur. Jaka ibarat tuh nang sedang makan sahur itu setengah jam sebelum imsak. Nah, itu sedang benar tak? Jangan dah sahur jam 1 kasungsongan pulang ya kah? Jam 2 masih kasungsongan juga, jam 3 ya nang sedang tuh setengah jam lah sebelum imsak. Nah, itu nang disunatakan benar. Wah, ini nyaman aja HP andak alarm dihiga insyaallah bangun aja dah. Jadi setengah jam sebelum imsak. Nah, di situ disuruh kita bersahur. Adapun umpama kita terlambat bangun pas hatan orang imsak hanya rata bangun, nah maka bolehlah kita makan minum lagi di situ. Maka itu masih dibolehkan asal sebelum daripada azan subuh. Kalau pian talayur bangun, sekali bangun pas berbunyi imsak sudah, insya Allah sawat aja pang tuh ya kalau sedikit makan minum sawat aja dulu tak. Jangan kada bersahur. Tapi kalau sudah kita setengah jam berdahulu bangun, nah kada usah lagi gin makan minum. Ini kan darurat dah. Nah, jadi boleh aja apabila kita talayur itu masih kawal lagi, asal jangan azan subuh. Kalau azan subuh itu kada kawal lagi sudah. Nah, ya kah? Jelas ya kah? Nah, kalau talayur kalau bisa sekali-kali kita tuh talayur sawat aja dulu. Antara imsak lawan azan tuh berapa menit tak?
5 menit lebih bisa lah. Nah, sawat aja tuh minum. Sawat aja tuh. Lawan pulang jangan sampai kita itu kada besahur. Kalau pang pina model kuat bana awaknya, undang aja tahan. Biar kada besahur gin tahannya. Nah jangan kita kayak itu. Itu ngarannya sombong kita. Ujar Nabi, inna fis sahuri, sesungguhnya di dalam makan sahur itu barokah, di situ ada timbul keberkatan. Artinya walaupun kita sedikit makan sahur, dengan sebab sedikit makan sahur tadi Allah berikan keberkahan, Allah berikan kekuatan puasa kita di siang harinya. Nah jadi jangan sampai kalau bang mentang-mentang kuat ya kalau udah aja biar kada bersahur gen kuatnya kada boleh gitu. Disuruh tetap disunatkan bersahur. Kenapa jadi disuruh bersahur? Artinya supaya kita itu tetap beraktivitas tuh awak mun kada bersahur lain juga bian puasa selajur tuh lawan bersahur lain. Wah, ulun bisa menemui yang puasa selajur tuh. Waktu ulun di Samarinda semalam, maka siangnya mau urus si kakanakan bobuhan madrasah ini pulang pas bana lomba ajan ceramah ulun nang mau urusinya nih itu lucut bener. Maka awak ulun ini lamak dulu. Ih, palapar bana parut tuh nah. Ini baru tuh bang laparnya puasa selajur. Nah jadi apabila kita talayur juga pas imsak masih kau jadi makan minum. Asal jangan ajan subuh. Menajan subuh batal sudah ada boleh lagi. Ada data tawarannya lagi nanti. Kemudian wasani nang kedua ta'jilul fitri, yaitu menyegerakan berbuka bitamri dengan kurma awil ma'i atau dengan air qablas sholati sebelum sembahyang. Nah jadi apabila yakin sudah berbuka, minum aja dulu banyu dingin atau kurma dulu. Nah itu sunat tuh. Jangan juga sombong juga, unda aja tahan aja lagi. Pokoknya pas berbunyi kada minum, kada makan kurma, langsung sembahyang udah masih kuat. Nah itu kada boleh juga itu. Itu jahil ngarannya. Tetap disuruh disunatakan kita banyu dingin kah kurma kadul hanya sembahyang kada apa-apa. Jangan sampai kita model kayak sombong tuh jangan ya kan. Nah jadi kalaunya bersahur disunatakan setengah jam sebelumnya, tapi kalau berbuka disuruh kita menyegerakan apabila syaratnya tadi kayak semalam yakin sudah masuk waktu maghrib. Nah amunnya belum masuk kata kawa jopang gilun yang semalam ya kalau pindah pemadam kah hati-hati dulu serena atau jersidin semalam apa storing nggak dilanggar ya kalau. Nah jadi hati-hati juga. Kemudian nang ketiga wasalisu tarkus siwaki ba'da zawal. Yang ketiga sunat yang zahir di dalam puasa, meninggalkan bersiwak sesudah gelincir matahari. Nah jadi boleh aja kita bersiwak, bersikat gigi, cuma begamat juga ya kalau asal sebelum zuhur. Tetapi kalau sudah sesudah zuhur, maka bersiwak dan bersikat gigi tadi hukumnya menjadi makruh. Nah, hukumnya menjadi makruh artinya mengurangi pahala puasa kita. Dengan sebab kita itu tadi bersiwak sesudah zuhur. Nah, jadi sesudah hendak bersiwak juga sebelum zuhur. Itu nang ketiga. Kemudian warabi'u al-judu fi syahri Ramadan. Yang keempat sunat-sunat puasa yaitu bermurah-murah, bersedekah pada bulan Ramadan.
Nah, yang penting itu keluarga dekat dulu ya kalau. Nah, itu disuruh mun ada duitnya ya kalau bukan nang tanyaman ada duitnya bang. Mun kada ada duitnya tuh kayak apa kata kalau bang. Nang aran buka tuh emang yang tuh nyaman terus. Ini para lapar itu bebarang iwak nang kada nyaman gen nyaman jadinya. Bebarangnya hintalo gen diracak nyaman aja sudah. Nah, tapi yo disuruh juga kita bersedekah tadi nang tanyaman hagan keluarga apabila ada duitnya. Nah, itu umpama pang ada orang betakon ulun nih begawi berat. Nah, ya kah? Nah, begawi berat misalnya memburuh kan berat ya kalau kayak apa caranya nih teh. Makanya apabila ulun kada begawi bini kalaparan bayar rumah kada kawa, bayar leding kada kawa, kayak apa caranya nih ini nah. Maka haratan puasa aja, haratan kada puasa tuh luar biasa sudah panasnya. Takkan hari panas ya bang, ya kalau harinya dingin masih kawa lagi di haratan hari panas dinya kada kau di apa-apai. Kayak apa caranya? Jadi kau kan kada saben hari jo memburuh tuh ya kalau. Karena di akhir berapa kali kita kada puasa lalu dibayar hutang nata deh sebab mun kita karasi kada kawa juga sudah jadi tes sudah nah raum rakaw di karasi puasa karena gawian itu gawian yang berat. Seandainya kita kada puasa kada kawa mau ulanjai anak bini kada kawa nu baras ngalih jo ya kalau. Nah jadi apabilanya sudah nang kaya itu dibayar ya kodo tadi kada mungkin ya saben hari begawi nang berat tadi. Nah jadi dibayar kodonya tadi. Kemudian wal khamisu mudarasatul Quran. Sunat-sunat puasa yaitu yang kelima bertadarus Quran atau membaca Al-Quran. Nah jadi mun kada kawa seorang kan tamat bebanyak ya kalau. Mudah kita ni kada ada nang mahulwakan pinanya nah mudahana ya kalau. Ada nang mahulwakan gitu nah. Sebulan nanti tamat berbekung ke orang 10. Jadi disunnahkan benar di bulan Ramadan itu membaca Al-Quran. Bahkan di luar bulan Ramadan pun menkawa kita jangan sampai kada terbaca Al-Quranul Karim tadi. Sebab di dalam kitab Ta'limul Muta'alim di situ disebutkan bahwasanya Shaddad bin Hakim beliau itu ada diisi kawan yang hanyar meninggal dunia. Hanyar meninggal dunia lalu bermimpi Shaddad bin Hakim tadi lawan orang itu tadi. Ujar Shaddad bin Hakim kayak apa kamu ini di dalam kubur nah. Hanyar benar bang meninggal jadi aku takut akan artinya ujar nang kawan alhamdulillah aku diselamatkan Allah Ta'ala dengan sebab aku istiqomah saban hari membaca Al-Quran walaupun dengan sedikit. Nah barangnya seayat kah 5 ayat kah 7 ayat kah yang penting membacanya itu saban hari. Kayak kita bulan Ramadan rancak sehari pertama Jepang sejus imbahnya tuh kan ada baca lagi sudah. Nah lebih baik nang sedikit tadi ya kak saban hari biar 7 ayat 5 ayat cuma saban hari akhirnya tamat aja. Nah itu. Nah jadi membaca Al-Quran ini apalagi pakai tajwid maka hukumnya itu wajib. Nah ya kah jangan sampai tak salah lah namanya kada belajar ngalih juga nya Quran tuh perlu hurufnya bujur imbah itu tajwidnya bujur biar suara tuh kan tapi baik bagus saja asal hurufnya bujur tajwidnya bujur insya Allah bagus saja. Nang alih ini kada belajar nang alih benar. Apalagi di Al-Quran tuh ada nang kada bebaris ya kala nang kayak Bismillahirrahmanirrahim Alif Lam Ra. Inya kada belajar bingung lumayan teh Alif Lam Ra Bismillahirrahmanirrahim bingung apa ini baris ya seorang ular jangan salah jangan kawan
Bismillahirrahmanirrahim. Bingung nggak ada belajar. Sama dengan yang alif lam mim ya, kalau bacaannya alama atau Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Kada belajar itu bisa alama dibaca. Alama ya lah. Ya kan? Nya kada baris tersalah kita ya lagi membarisi situ. Nah, jadi perlu juga kita berguru. Minum dulu nah. Jawabannya mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, jadi Al-Quran tadi selain kita itu disuruh membaca, disuruh juga kita menghormatinya. Jangan sampai Al-Quran tadi mandaknya misalnya di lantai, umpama pian yasinan tuh, nah jangan sampai mandaknya tuh di lantai. Maka apabila di lantai itu ngarannya kada adab. Nah, jadi paling kadang kayak kita gini nah, bade damparnya jangan sampai. Imbah itu pulang Quran kah atau Yasin kah, ini apabila andakannya randah nang kayak ini nah, jangan sampai pian ini misalnya andakannya randah kayak ini, batis pian berhunjur ke situ. Nah, itu kada beadab juga ngarannya. Quran di situ, nah lain di atas kayak itu kada apa-apa. Belah mari ini masih nang kayak ini nah, itu ngarannya termasuk kita kada beadab juga lawan Al-Quran. Maandaknya jangan di lantai, imbah itu jangan dihunjuri. Imbah itu pulang nang kayak kita beulah undangan tuh nah, kada usah situ dibuati bismillah itu kada usah gini. Sebab undangan itu ujung-ujungnya pasti sudah kebak sampah ya lah. Nah, itu. Jadi itu hati-hati benar kita, kada usah nang pakai bismillahirrahmanirrahim tuh. Imbah itu nang perlu kita perhatikan pulang almanak kan ada Quran dah no. Di situ ada foto-foto orang-orang soleh. Jangan sampai mbah tuntung tanggal tadi dibuangnya ke sampah. Maka situ gambar tuan guru ada, Quran ada. Nah, itu hati yang perlu benar nang kita perhatikan nang rancak kita tagawi. Anak-anak kita nang sekolah tuh nah, kan ada buku agamanya ya kalau. Jangan sampai diulah bungkus kacang berjualan. Padahal Quran kok rancak benar memang menemui nang kayak itu. Nah, jadi hati-hati benar ya kalau. Di antaranya tuh adab kita lawan Al-Quran. Imbah itu pulang mengkawa menjapai baudu. Ya kan kita jangan sampai umpat-umpatan orang nang boleh aja kada baudu aja kita kada umpat ninta. Nah, jadi yang mengkawa baudu. Nah, kecuali contohnya nang kayak risalah amaliyah ini nah. Risalah amaliyah ini walaupun kada baudu boleh aja kita. Kenapa? Karena banyak latinnya, banyak doanya daripada Qurannya. Apabila terbanyak latinnya, terbanyak doanya daripada Quran, boleh aja kita kada baudu. Tapi apabila terbanyak Quran, maka disuruh kita baudu di situ. Nah, jadi kayak ini kada apa-apa kada baudu. Tapi kalau nang sebigian nang kayak itu, nah itu jangan sampai kada baudu. Itu adabnya tuh lah. Maka dosa Quran nang kayak kita hari Jumat gen. Mengkawa jangan berhunjur biar di hadapan khotib ini mantang-mantang keuyuhan. Amunnya katuju berhunjur itu mengkawa biar duduk di ujung di mana kah. Ini khotib di muka rupanya keuyuhan sidin berhunjur. Nah, iya untung ada dicatok khotib pakai tongkat nih entah. Ya kah? Nah, jadi merasa keuyuhan, ayo di ujung-ujung aja duduk. Nah, itu kan khotib gitu kan udah boleh dah sudah kita apalagi Quran dah. Saya mudah-mudahan ya kalau kita nih jadi ahli Quran berataan tuh anak kita, bini kita, juriat kita tuh ketujuh membaca Al-Quran. Wasadisu membaca kisah Quran terus habis saya kisahnya.
Wasadisu, dan yang kesadis. Nah, sadis itu yang keenam. Al-i'tiqafu fil masjidi la siyama fil ashril akhiri bahwa adati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang keenam sunat-sunat puasa yaitu beriktikaf pada masjid, apakan lagi 10 akhir, maka ia adalah adat atau kebiasaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi disuruh, nah apa yang digawi 10 akhir itu barang munnya kada langgar ka masjid di rumah sebelum imsak atau sebelum makan sahur sembahyang tahajud kah 2 rakaat, atau membaca Quran kah, atau membaca Yasin kah, atau berzikir kah, atau bersalawat kah, itu termasuk aja sudah kita menghidupkan malam akhir daripada bulan Ramadan. Nang paling uyuh bang, nang kayak apa? Sekira-kira kita dapat fadilat malam Lailatul Qadar, nang paling uyuhnya sembahyang Isya berjamaah, subuh berjamaah mah dapat aja sudah tak. Walaupunnya kada bertahajud, walaupunnya kada beribadat malam tak. Bilanya ini habis mengoler sudah Isya berjamaah, subuh berjamaah, dapat aja fadilatnya sudah tak. Nah ini untungnya ya kalau kurang nang berjamaah dah. Dapat aja sudah pahala berjamaah tak. Tapi menhandak nang bagusnya beristilah ya kah, walaupun 2 rakaat misalnya, atau apakah dibaca berzikir, zikir kah, salawat kah, macam-macam pokoknya waktu malam itu kita beribadat. Bila turun malam Lailatul Qadar maka kita dapat juga fadilatnya tadi. Nah gitu. Nah jadi disuruh beriktikaf sebab Rasulullah gawian Nabi nang kayak itu bila 10 terakhir behimat sidin. Tapi lain pulang lawan akhir zaman, bila 10 terakhir bakandur ya kan, masih git nang asanya halus begonol pulang. Malam pertama bahalus kada muat langgar lawan masih git ya kalau. Malam kedua masih banyak, ketiga banyak, apalagi 10 terakhir nah kartu banyak lagi tuh. Ya begana tadi langgar begana sudah masih git begana pulang. Nah apalagi hendak seminggu lagi sidin maginya ya kalah macam-macam pikiran dah tak. Nah jadi itulah gawian Rasulullah 10 akhir sidin bahimat beribadat ya kah. Kemudian kita masuk kepada al-faslus tsani fi asrari shaumi wasyurutihil batinati. Nah pasal yang kedua pada segala rahasia puasa dan syarat-syarat yang batin. I'lam anna shauma salasu darajatin wa shaumul umumi wa shaumul khususi wa shaumul khususil khususi. Artinya ketahuilah olehmu bahwasanya puasa itu ada 3 derajat. Jurulun semalam ya kalau ada 3 tingkatan. Yang pertama puasa orang awam, yaitu kebanyakan manusia. Nah ini dijelaskan sidin nang kayak apa puasa orang awam. Puasa orang awam itu nang penting kada makannya, kada minum, menahan daripada jima lawan bini di siang hari, dan menjaga daripada nang membatalkan puasa. Selesai sudah. Itulah puasa orang awam. Cuma ibarat surga tuh ekonomi kah jurang begini. Nah, lain nang PIP, lain tak. Nah, jadi itulah orang nang awam. Adapun orang nang hawas, orang-orang soleh, yaitu ditambahnya lagi puasa tadi dengan menahan anggota tubuh daripada bermaksiat. Ya kah, matanya dijaganya, telinganya dijaganya, mulutnya dijaganya, tangannya dijaganya, batisnya dijaganya, kemaluannya dijaganya, ditambahnya tuh behematnya menjaga. Nah apabila itu kalau menjaga maka meningkatlah puasanya tadi menjadi puasa orang soleh.
Mudah-mudahan kita lah nang pemulaan tadi tuh bilang kada bagajih lalu itu menggugurkan kewajiban aja tak. Iya mudah-mudahan nang kedua ini walaupun ngalih ya perlu perjuangan ya kalau perjuangan dari bang. Apalagi kita ini HP di tangan masing-masing han ya kalau ngalih benar menjaga mata tak. Ya, ibaratnya mengetek tuh langsung aja beda dulu majelis apa misalnya jadi nang keluar ini salang membuka kayak itu macam-macam dilihat sudah ya kalau langsung aja misalnya guru juhdi nah jadi tak keluaran dulu-dulunya atau aswaja amun bangsa picik di YouTube tuh dulu mitihi aja apa nang ada hitihi bisa telelek gitu ya kah. Nah itu pang lalu rusak puasa kita tadi. Nah ya kah. Kemudian yang ketiga puasa orang yang siddiqin, bubuhan Nabi Rasul, bubuhan aulia Allah nang kayak apa puasanya? Menjaga hati daripada lupa kepada Allah. Nah ini ngalih benar kita ini emang nyanto berjalan ingat lawan Allah, duduk ingat lawan Allah, berdiri ingat lawan Allah, berlihat ingat lawan Allah, mengalih benar yang itu kita berdengar ingat lawan Allah, berpandir ingat lawan Allah, sembahyang nih sudahnya. Nah itu orang puasa orang-orang para nabi dan rasul, itulah puasa orang-orang wali. Nah itu hampir sebenarnya kita kan kawapeng ya kalah kita ini dibahanu aja ingat lawan kada. Nah camuh jasin kuat apa sembahyang nyikin bahan atau kemana kah bukahnya hati ya kan. Nah padahal kita sembahyang itu nang kita dapat pahala itu nang mana kita ingat lawan Allah itu pang. Jadi kayak apa caranya aja supaya sembahyang tadi nang berpahala tadi. Satu, ingat kita sadar dalam keadaan sembahyang. Misalnya hatan berdiri tadi lah membaca Fatihah. Nah sadar dulu hati tadi nah aku ini di dalam sembahyang hanya yang membaca Fatihah misalnya Bismillahirrahmanirrahim, sadar pulang di dalam pertolongan Allah. Mengalih yung inilah ngalih cuma mudahan kita kalau melatih ya kalau maka nang kawau dapat pahala nang itu bang. Sadar kita sembahyang, sadar di dalam sembahyang tadi di dalam pertolongan Allah. Itu bang nang nilai kita dapat bilanya perai lalu tak. Atau nang kedua sadar kita ini di dalam pengawasan Allah. Sadar hartan takbir Allahu Akbar, Tuhan ini melihati lawan aku, sidin mendangari lawan aku. Nah ada kesadaran kayak itu aku di dalam sembahyang itu sekurang-kurangnya. Jadi bagus saya karena sidin mendangari, karena sidin melihat. Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sidin melihati, sidin mendangari. Nah itu sekurang-kurangnya. Mudah-mudahan kita diberi ya kalau. Nah ini aja dulu nang ulun dapat sampaikan. Insyaallah minggu akan datang kita membahas puasa orang nang umum, yaitu puasa orang nang awam, membahas rukun puasa juga di situ. Insyaallah ini aja nang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita berataan. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan kita selamat berataan dunia dan akhirat. Ya Rabbi bil Mustafa nawatilana namada ya Rabbi al-Karam ya Rabbi bil Mustafa walimada tidana wabilana namada ya Rabbi al-Karam ya Rabbi bil Mustafa walimada tidana wabilana